2025 kum November tha ni 10 ni, Nipi khuavak ni, nisim tha an pan i thalahna tuh Lai Thiangtho mun Paunakte a lian 31, a no 24 pan 31. Ama in puansil le kawngkhaute vawtin vanzuahte munah zuah hi. Ama hat a, ngual in thasia-in mailam a tuh a patau bua hi. Ama in a pau ciang kamniam le cimkam tawh pau hi. Ama in a tawntungin komla a, a innkuanpuite kisapte vah hi. A tate in ama thupi a sakna uh lah a, a pasal in pawh hi. A pasal in numei tam mamate in zipha vive hi a, ahi hang tate theampo sung pan nang sia a phabel na hi hi, ci hi. Ngaihbanna in hong theam thei a, mialhoihna zong bo thei hi. Ahi hang Topa a zahta numei khat sia kipawh tu hi. Ama sep le vawt theampo tungah minphatna pia un. Ama in mihing theampo i zahtahna a nga tuhin kilawm hi. Topa a zahta numei khat sia kipawh tu hi. Paunakte a lian 31, a no 30. Pathian a kita numei khat. Rosie Suan i muana sia ka mangngilh thei bua hi. An lim mama a, sabuai kim thuson khopnate nuam mama in a tupa phitsia hong om theina zongin i thin hong nuamsah mama hi. Ahi zong hih bang thupha vawtnate sia a tapate nih i zahtah piahna za in thupi zo ngawl hi. Rosie i a innkuan vai sia kho ngawl ahi manin nu khat beh i tate kepthiamna sia a tapate tung pan kilang hi. Amate pahtuaina ah amate kisapna theampo a nu i sepsahna kilang hi. A tapa no Josia i pawhna ah Rosie i omzia a phabelin mite mai-ah lah hi. Ka nu sia Pathian a kita nupi khat hi, ci hi. Paunakte a lian 31, a no 10 pan 31 sung a simte in innkuan sungah kitah cimna hong musah hi. Topa kitahna sia kiniamkhiahna tawh Pathian zahtahna ahi mihing khat a up a muanhuai ahina nasep hanciamna le cilngilna nei theina tuhin hong hanthawn hi. Nupi cim khat in innvai a masa bel in nei hi. Ahi zong inn a tu beh hi ngawl hi. Midangte tawh kizopna zongah deihsahna tawh seam a, dihsahna nga hi. Rosie tawh kibangin Pathian kita nupite kimangngilh ngei ngawl a, a tatuanin a tenkhoppuite in phawhteh uh hi. Amate tawh a kinaite i pawhna in lamdang ngawl hi. Pathian a kita Jesu nungzui khat na suah nuam ziam? Bang hangin Pathian hong hu na tu ngen ngawl tu ni ziam? Tua thungetnate hong kithatona hun sung ngawngawn in hong kizo kik ciang lamdangsa heh in, lamdangsahna tawh kiniamkhiah in Pathian mai na nuntakna tu midangte in hun kilem ngawl laitak ngawngawn in tha hong pia ziam? Ama le ama cimna upatna tawh koi bangin zong thei tu ni ziam? Mitcim Pa awng, nangma kong itna, zahtahna le upatna, Jesu i kalsuanna ka zuina tu hanna hong nguan tan.